Қосық айтып, ойнағым кеп тұр ғой қуанғанымнан не. Телецентрға бара тұрғанда, Майқалқоздан өтіп, айланба жолда мына киікті әме біледі. Әне, бұл тарепте роддомнан өтеп тұрып, шепке бұрыл келесіз. Дерлік қайын тұрған үй әйзілер күтпекте сілерді. 350 миллион пайғазы бар. 20-ға 20 деген 4 сотік майданда салынған. Супер үй, әжайып үй болады, шифрланып тұрды. Падушы, тырнағы, сүйегі беккем, 100% тас керіштен әзілер. Лайкты басамыз, бұйырсын дейміз, досарға жібереміз, тарқатамыз. Бұндай әжайып үмкәнетлер әр күні де бола бермейді. Үйдің кішігірім бір мәселе жері, 4,5 метр жер бар. Осы жерге машин гараж салып аласыз, тас кербеш, мінекей қара. Толығымен кредит шығады бұл жерге. Мінекей көріп тұрсыздар, атыс тарепі өздеріңіз қалегенде етіп істеп аласыздар. Көрсетеміз демек. Оң қолда тазалық буыны болады. Осындай әжайып жақсы өлшемде. Мінекей төбелер ісленіп тұрды, диуалар аппақ боп шпаклевка тартылып тұрды. Шеп қолда ықшам осындай асхана болады. Бұны да бұл тарепке шығаратын болсақ, 1, 2, 3, 4 ханалы үй болады. Кен қол болады. Паталоқлар ісленген, қапылары жоқ екен. Бұл қапыларды мен сізге қолайлы арзан бақада алып бер аламан. Таза пол, тас кербеш. Мінекей. Бір қапылса ғана кемсеке 350 миллион пайғаз бар деп атырттым. Маклер Нукустан пайғаз. Арзан бақада қапылар, арзан бақада абой краскаларды алып беру болады. Әзір қуанып тұрман, толқыланып тұрпан. Не үшін? Зор да өзің қалегенде етіп ремонтлап ал, өзің қалеген қапыны қой деген жеріне кеп тұрған екен. 350 миллион пайғазы бар. Достарымызға, жақыларымызға тарқат бастаймыз. Үйді сатып алу үшін неше деген номерге? 97 коды менен 561 67-64-ке қазірақ шығамыз айзілер. Сатып алу үмкәнетлерін көріп шығамыз. Қателеспесем бұны нөлден мен сіздерге шығарып бер аламан. Офисқа келін, қазір кадастрларын әмесін алып атырман. Нөлден жай сұрап жүргенлер бар еді ғой, мархамат. Осы жайды нөлден алса болады. Келесіз офисқа, қалтаңызда бір тиыныңыз болмаса да нөлден шығарып бер аламан. Бізден ұзақласпаң, сізге үмкәнетлер ұсыныс етуде давам етеміз. Кейінгісінде көріскенше сау саламат болыңыз. Кейін бұндан былай мынау түсіп қала береді біздердің видеоларымызда.